Excellency, the President of Republic of Turkey. Honorable members, national anthems of the Republic of Turkey and the Islamic Republic of Pakistan. فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن يريدوا يخدعوك فإن حسبك الله وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم إنه عزيز حكيم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. سورہ انفال کی آیات 61-63 تلاوت کی گئی ہیں جن کا ترجمہ یہ ہے، اور اگر یہ لوگ صلح کی طرف مائل ہوں تو تم بھی ان کی طرف مائل ہو جاؤ اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھو، کچھ شک نہیں کہ وہ سب سنتا اور جانتا ہے، اور اگر یہ چاہیں کہ تم کو فریب دیں تو اللہ تعالیٰ تمہیں کفایت کرے گا، وہی تو ہے جس نے تم کو اپنی مدد سے اور مسلمانوں کی جمعیت سے تقویت بخشی اور ان کے دلوں میں الفت پیدا کر دی. اگر تم دنیا بھر کی دولت خرچ کرتے تب بھی ان کے دلوں میں الفت پیدا نہ کر سکتے، مگر اللہ تعالیٰ ہی نے ان میں الفت ڈال دی، بے شک وہ زبردست حکمت والا ہے. عزت و اطلاع محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد، کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد. خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضا محمد، خدا چاہتا ہے رضا محمد، خدا چاہتا ہے. خدا اس کو کس پیار سے دیکھتا ہے، دیکھتا ہے جو آنکھیں ہیں محوِ لقائے محمد، جو آنکھیں ہیں محوِ لقائے محمد، کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد.
Honorable members, Mr. Speaker, National Assembly of Pakistan. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Izzat Maab Janab Recep Tayyip Erdogan, Sadr Biradri Jamhuriya Turki, Mukhtaram Arakini Parliament. میرے لیے یہ ایک انتہائی اعزاز کا مقام ہے کہ میں اس معزز ایوان کو ایک ایسی تاریخ ساز شخصیت سے متعارف کرواؤں جو نہ صرف اہل پاکستان کے سچے دوست اور قابل اعتماد بھائی ہیں بلکہ موجودہ اسلامی دنیا کی حقیقی رہنما اور دانشور ہیں جناب رجب طیب اردان صدر جمہوریت ترکی جناب صدر 22 کروڑ عیور اور پرعزم اہل پاکستان کا یہ منتخب اور نمائندہ ایوان آپ کو دل کے گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہے اس ایوان کو ماضی میں بھی آپ کے محترم خیالات سننے کا اعزاز حاصل رہا ہے اور ہم آج بھی منتظر ہیں کہ بدلتی ہوئی بین الاقوامی منظرنامے میں اہل اسلام کے بہادر اور باوقار پرزن کی افکار سے استفادہ کریں جناب صدر آپ اس عظیم ترک قوم کی نمائندے ہیں جس سے ہمارا تاریخی جذباتی لگاؤ ہے ہماری اجداد پہلی جنگ عظیم کے بعد ترکی کی مفادات پر آنے والے ضد کے خلاف تحریک خلافت کے پرچم تلے متحد ہوئے اور ترکوں کی دفاع کو اپنا نصب العین بنا لیا جناب صدر آپ کا موجودہ دورہ پاکستان ایک ایسے موقع پر ہو رہا ہے جب دنیا میں جنگ اور بدامنی کی گہرے بادل منڈلا رہے ہیں اور عالمی دہشتگردی کی ستائی ہوئی مسلم آبادیوں کو اسلاموفوبیا جیسی حقارت امیز مذہبی منافرت کا سامنا بھی ہے آپ بخوبی آگاہ ہیں کہ گزشتہ سال اگست میں بھارت نے جس انداز سے خود اپنی ہی آئین کو پامال کر کے کشمیر کو اپنی نوبادی میں تبدیل کر دیا مہذب دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی مودی سرکار کے ان ظالمانہ اقدام کی وجہ سے نہ صرف یہ کہ مظلوم کشمیری ہر طرح کے انسانی حقوق سے محروم کر دی گئیں بلکہ کشمیر نے ایک نیا بدترین عالمی ریکارڈ بھی قائم کر دیا کہ گزشتہ 6 ماہ سے اس خطے میں مسلسل کرفیو نافذ ہے ان حالات میں جس مرد مجاہد نے انتہائی دلیری اور بے باکی سی کشمیریوں کی ترجمانی کی وہ آپ کی ذاتی گرامی ہے جناب صدر اس مسئلے پر آپ کی دو ٹوک موقع پر یہ ایوان اہل کشمیر اور اہل پاکستان آپ کو اور آپ کی قوم کو سلام پیش کرتے ہیں پی زمانہ ہم امید رکھتے ہیں کہ آپ کا موجودہ دور دونوں ملک کے تعلقات کو نئی جہت عطا کرے گا اور ہمارے درمیان اقتصادی اور معاشی تعاون کی بھی نئی راہ کھلے گا یہ ایوان ان تمام امور پر آپ کا اظہار خیال سننے کا مشتاق ہے مجھے امید ہے کہ آپ کے پاؤں پراست اور استدلال اس ایوان کو نئی اور کامیاب حکمت عملی سے روشناس کروائے گا پاک ترک دوستی زندہ باد It is my privilege and pleasure now to invite His Excellency Mr. Recep Tayyip Erdogan, President of the Republic of Turkey, to address Majlis-e Shura Parliament. Tayyip Erdogan.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başkan, Cenab-ı Chairman, Pakistan Milli Meclisi'nin ve Senatosu'nun saygıdeğer üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri selamların en güzeliyle, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Pakistan halkının siz kıymetli temsilcilerinin nezdinde buradan tüm kardeşlerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Pakistan'a yaptığım bu resmi ziyaret vesilesiyle sizlere hitap etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bugün bizleri bir araya getiren böylesine muhteşem bir kuvvet ikliminde gönüllerimizi buluşturan Mevla'ya hamdü senalar ediyorum. Şahsıma bu oturumda hitap etme fırsatı verdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sözlerimin hemen başında her birinize Türkiye'deki 83 milyon kardeşinizin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milli iradeyi temsil eden tüm milletvekillerimizin selamlarını iletmek istiyorum. İslamabad'a ayak başımızda bastığımız andan itibaren bizi coşkuyla kucaklayan tüm kardeşlerime Pakistan makamlarına samimiyetleri, misafirperverlikleri için şahsım, heyetim adına şükranlarımı sunuyorum. Biz burada Pakistan'da kendimizi asla yabancı ülkede görmüyoruz. Şu anda biz kendi evimizdeyiz. Ve kendi evimizde sizlerle bir aradayız. Asya'nın en önemli buluşma noktalarından birinde İslam dünyasının mümbit coğrafyasında kendimizi evimizde hissediyoruz. Türkiye ile Pakistan arasındaki kardeşlik bağları dünyada pek az ülkeye ve millete nasip oldu. Bugün gıptayla bakılan Türkiye-Pakistan kardeşliği tarihin güçlendirdiği, tarihi olayların pekiştirdiği hakiki bir kardeşliktir. Gazneliler Devleti'nin kurucusu Gazneli Mahmut'tan beri Türkler şu an içinde bulunduğumuz geniş coğrafyanın bir parçası olmuşlardır. Çağatay Türklerinden Babürler bugünkü Pakistan'ın da dahil olduğu bölgenin önemli bir kısmını yaklaşık 350 yıl yönetmiş ve ortak tarihimizde derin izler bırakmıştır. Cumhurbaşkanlığı forsumuzda yer alan ve tarihte kurduğumuz devletleri temsil eden 16 yıldızdan ikisi Babürler ve Gazneliler. Urdu edebiyatının kutuplarından biri olan şair Mirza Esedullah Han Galip, Hilafet Hareketi'nin öncüleri Cevher kardeşler Balkan Savaşları sırasında Osmanlı ordusuna yardım için gelen Abdurrahman Peşaveri gibi isimler ortak tarihimizin altın halkalarından birkaç tanesi. Türkiye-Pakistan ilişkileri şair-i azam Muhammed İkbal'in Fekaid-i Azam Muhammed Ali Cinnah'ın kıymetli miraslarıyla bugünlere gelmiştir. ...1915 senesinde Türk askeri şanlı bir direnişle Çanakkale Boğazı'nı savunurken cepheden 6000 kilometre uzaklıkta bu topraklarda yapılan miting tarihin unutulmaz sayfalarına kaydolmuştur.
Lahor meydanında gerçekleşen bu tarihi mitingin teması Çanakkale'ydi. Mitingi tertipleyenler Çanakkale'de çarpışan Türk milletine yardım ve gönüllü toplamayı amaçlıyordu. O gün Lahor meydanı Müslümanlar tarafından hınca hınç doldurulmuştu. Biz ölüm kalım mücadelesi verirken bu coğrafyadaki kardeşlerimiz de dönemin sömürgecilerinin baskısı altındaydı. Bütün sıkıntılara ve tehditlere rağmen meydanda açılan sergilerde Çanakkale için çok büyük yardım toplandı. Pakistanlı kadınlar kollarındaki bilezikleri, kulaklarındaki küpeleri, Pakistanlı babalar dar günler için bir köşeye ayırdıkları paraları verirler. Değerli kardeşlerim, biz sizi sevmeyeceğiz, size muhabbet beslemeyeceğiz de kimi seveceğiz, kime muhabbet besleyeceğiz? O gün Lahor meydanında toplananlara hitap edenlerden biri de şair-i azam Muhammed İkbal'dir. Muhammed İkbal o kürsüde büyük bir hicab içerisinde birkaç gün önce gördüğü bir rüyayı anlattı. Rüyasında Peygamberi Zişan Efendimiz'i aleyhissalatu vesselam gören İkbal hissiyatını dizelere şöyle döker. Dedi Hazreti Muhammed, cihan bahçesinden bana bir koku gibi yaklaştın. Söyle bana hediye olarak ne getirdin? Dedim ki ya Muhammed, dünyada yok rahatlık. Bütün özlemlerinden umudu kestim artık. Varlık bahçesinde binlerce gül ve lale var. Ama ne renk? Ne koku. Hepsi de vefasızdır. Yalnız bir şey getirdim. Kutlanmıştır tekbirlerle. Bir şişe kanki eşi yoktur. Namusudur. Vicdanıdır. Buyurun bu Çanakkale şehitlerinin kanıdır. Evet, şairin kendisi gibi Lahor meydanını dolduran yüz binlerde bu duygu dolu dizeler sonrasında gözyaşlarına boğulmuştu. Pakistan halkının Kurtuluş Savaşımız sırasında ekmeğinden artırarak gönderdiği yardımları hiçbir zaman unutmadık ve unutmayacağız. İşte şimdi de bizim için Keşmir odur olacak. Dün Çanakkale, bugün Keşmir. Hiçbir farkı yok. Kardeşlerinin istiklal mücadelesine katılarak canlarını feda eden Şevket Ali kardeşleri, Çavdur İleri unutmadık, asla unutmayacağız. Haydarabad'dan İslamabad'a kadar tüm kardeşlerimizin Türkiye için, Türkiye'nin istiklali ve istikbali için seccadelerine kapanıp dua etmelerini unutmadık, unutmayacağız. Her türlü baskıya, tehdide, yokluğa rağmen Türk milletini yalnız bırakmayan vefa abidesi kardeşlerimizi unutmayacağız. Pakistan'la aramızdaki ezeli kardeşliği inşallah ebediyen muhafaza edeceğiz. Çünkü bizim kardeşliğimiz kan bağından değil gönül bağından geliyor. Bizim dostluğumuz menfaatten değil, muhabbetten geliyor.
Pakistan'ın acısını acımız, sevincini, sevincimiz, başarısını da kendi başarımız olarak görüyor. Bu anlayışla Pakistan'ın son yıllarda yaşadığı sel ve deprem felaketlerinde tüm imkanlarımızda hemen kardeşlerimizin yardımına koştuk. 251 insanımızın şehit olduğu 15 Temmuz hain darbe girişimi sonrasında Pakistan halkının duasını hep yanımızda hissettik. Pakistan makamları FETÖ'ye ait okulları Türkiye Maarif Vakfı'na devrederek gerçek anlamda milletimizin dostu olduklarını gösterdi. Ekim ayında Suriye'nin kuzeyine düzenlediğimiz Barış Pınarı Harekatı'na Pakistan Devleti ve halkından yine çok güçlü destek geldi. Lafa gelince demokrasi ve insan haklarını kimseye bırakmayanlar teröristleri kurtarmak için seferber olurken Pakistan haklı mücadelesinde dimdik Türkiye'nin yanında yer aldı. Keza Elazığ, Malatya depreminin ardından devlet ricalinden sokaktaki vatandaşa kadar tüm Pakistan'dan dayanışma mesajları aldı. Buradan bir kez daha tasasında ve sevincinde Türkiye'nin yanında olan Pakistanlı kardeşlerime, ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum. Rabbim aramızdaki dayanışmayı daim ve kaim eylesin diyorum. Pakistanlı kardeşlerimizin de Türkiye'nin ve Türk milletinin dostluğundan emin olmalarını istiyorum. Geçmişte olduğu gibi gelecekte de daima Pakistan'ın yanında yer almayı sürdüreceğiz. Bu çerçevede güncel bir konu olan mali eylem görev gücü toplantılarında siyasi baskı altına alınmak istenen Pakistan'a destek vereceğimizi de özellikle ifade etmek istiyorum. Sayın Başkan, değerli parlamenterler, Pakistan kalkınma ve refah yolunda mesafe kaydetmeye devam ediyor. Şüphesiz ekonomik kalkınma bugünden yarına gerçekleşecek bir hadise değildir. Bunun için çok çalışmak, planlı hareket etmek, azim, inanç ve özgüvenle davranmak gerekiyor. Kalkınmada istikrar ve güven olmazsa olmaz iki şart. Pakistan'ın yasama, yürütme, yargı ve askeri kurumlarıyla el birliği içinde sergilediği çabaların kısa zamanda meyvelerini vereceğine inanıyorum. İş ve yatırım ortamını iyileştirmeye esas alan adımlar, Pakistan'ı yatırımcıların gözünde daha cazip bir ülke haline getiriyor. Buraya farklı sektörlerden büyük bir iş adamı grubuyla geldi. Cuma namazının ardından inşallah Türkiye-Pakistan İş Forumunda yatırımcılarımızla bir araya geleceğiz. Böylece bir kez daha Pakistan'ın müreffeh geleceğine ve ekonomisine olan güvenimizi teyit edeceğiz. Sayın Başbakan'ın Türkiye ziyareti sırasında ilişkilerimizi derinleştirme konusunda mutabakata varmış ve arkadaşlarımızı talimatlandırmıştı. Bugün imzalayacağımız stratejik ekonomik çerçeve ve eylem planı metinleri ticaretten altyapıya, yatırımlardan turizme, geniş bir yelpazede bizim yol haritamız olacak. Ayrıca bugün İki ülke arasında 2009 yılında tesis edilmiş olan yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyinin
6. toplantısını gerçekleştireceğiz. Pakistan'daki 210 milyon ve Türkiye'deki 83 milyon insanımızla el ele vererek ekonomik ilişkilerimizi hak ettiği noktaya beraberce taşıyacağız. Öte yandan Pakistan'ın terörle mücadelede sergilediği çabaları takdirle takip ediyoruz. Pakistan bölgesindeki istikrarsızlıklardan, terörden ve çatışmalardan çok çekmiş bir ülke. 35 yıldır bölücü terörle mücadele eden DAEŞ'ten PKK ve FETÖ'süne kadar dünyanın en vahşi örgütlerinin hedefinde olan bir ülke olarak Pakistan'ın karşılaştığı zorlukları gayet iyi anlıyoruz. Terörle mücadelesinde Pakistan'ı desteklemeyi sürdüreceğiz. İslam dünyası olarak terörden çatışmalara, İslamofobiden neonazi örgütlere, mezhepçilik fitnesinden açlık ve fakirliğe kadar ciddi sorunlarla boğuşuyoruz. Pakistan ve Türkiye coğrafi konumlara sebebiyle bu krizlerden en fazla etkilenen ülkelerin başında geliyor. İslam'da kardeşlik hukuku, mümin kardeşine destek olmak yanında sıkıntılarına taraf olmayı, müdahil olmayı da gerektirir. Rabbimiz bu hakikati Hucurat suresinde Estaizu billah bismillah innemel mü'minune İhva. Mümin apas mı bhai bhai ya. Ancak müminler kardeştir. Mümin apas mı ve bu müminler topluluğu karşısında bir kardeşiniz olarak, ümmetin bir ferdi olarak, şahsımızla, ailelerimizle, komşularımızla beraber milyarlarca kardeşimizin de mesuliyetini taşıyoruz. Kısa vadeli çıkarlar, günlük hesaplar bizim ebedi ve ezeli kardeşliğimizin önüne geçemez. Mezhep, meşrep, kabile, dil farklılıkları bizim cihan şumul kardeşliğimizin üstüne çıkamaz. Hiçbir sınır, hiçbir mesafe mümin gönüller arasında hudut çizemez. Dünyanın neresinde olursa olsun Müslüman kardeşimizin derdiyle dertlenmek, zulme uğruyorsa onun yanında durmak bizim görevimiz. Çünkü bizim inancımızda kimden gelirse gelsin zulme rıza zulümdür. Türkiye olarak bu anlayışla ümmetin arasındaki ayrılıkları gidermek, anlaşmazlıklara çözüm bulmak, Filistin, Kıbrıs ve Keşmir başta olmak üzere haklı davalarımıza sahip çıkmak için gayret gösteriyoruz. Suriye'deki çatışmalardan ve rejimin zulmünden kaçan 4 milyona yakın sığınmacıya ev sahipliği yapıyoruz. Maddi imkanları bizden kat be kat fazla olan ülkeler Suriyeli mazlumları kaderine terk ederken biz bu insanlar için 40 milyar doların üstünde harcama yaptık. İdlib'le ilgili son günlerde attığımız adımların gayesi de 4 milyon mazlumun rejimin varil bombaları altında can vermesinin önüne geçmektir. Libya'dan Yemen'e kadar çatışmaların olduğu her yerde Türkiye'nin öncelikli hedefi kanı, yıkımı, zulmü ve gözyaşını durdurmaktır. Bilhassa
İslam İşbirliği Teşkilatı dönem başkanlığımız sırasında İslam ümmetini ilgilendiren tüm konularda aktif bir çabanın içinde olduk. İlk kıblemiz Kudüs-ü Şerif'e yönelik İsrail saldırıları karşısında onurlu ve kararlı bir duruş sergiledik. Özellikle son zamanda malum gerek Sayın Trump ve Netanyahu arasındaki Kudüs'le ilgili atılan adımda Orta Doğu'da son asrın yüzyılın barış planı diye yutturulan plan bir barış planı değil, bir işgal projesidir. Kudüs bizim kırmızı çizgimizdir diyerek Harem-i Şerif'i işgalci İsrail yönetiminin insafına terk etmeyeceğimizi tüm dünyaya ilan ettik. Geçtiğimiz haftalarda Amerikan yönetimi tarafından yüzyılın planı adı altında açıklanan işgal, ilhak ve yıkım planı karşısında da en güçlü tepkiyi yine biz verdik. Vermeye devam edeceğiz. 74. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Keşmir'e sahip çıkarak ülkemizin bu meseledeki hassasiyetini bir kez daha ortaya koyduk. Keşmirli kardeşlerimizin on yıllardır çektiği sıkıntıların son dönemde atılan tek taraflı adımlarla daha da ağırlaştığını görüyoruz. Mevcut durumu kötüleştiren Keşmirlilerin özgürlüklerini ve kazanılmış haklarını elinden alan bir tutumun kimseye faydası yoktur. Keşmir sorunu çatışma veya baskıyla değil, ancak adalet ve hakkaniyet temelinde çözülebilir. Böyle bir çözüm tüm tarafların menfaatlerine hizmet edecektir. Türkiye, Keşmir meselesinde adaletin, barışın, diyalog yoluyla çözümün yanında yer almayı sürdürecektir. Bu vesileyle Pakistan'ın Afganistan barış sürecine müspet katkılarını da çok değerli gördüğümüzü vurgulamak istiyorum. Türkiye olarak bu süreçte ikisi de kardeşimiz olan Pakistan ve Afganistan'a gereken desteği veriyoruz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken sizlere şair Ebu'l-Eser Hafız'ın şu muhteşem mısralarıyla veda etmek istiyorum. Sen ey mukaddes ülke mübarek ol. Sen ey güzel diyar mesud ol. Sen ey yüksek şanlı azim nişanesi, Pakistan toprağı, imanımızın merkezi şad ol. Muhabbetiniz ve sabrınız için her birinize teşekkür ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Kalın sağlıcakla. Allah kerim hamsab ka hami ve nasir ho. Huda hafiz. Now I read out the progression order.
in exercise of the power conferred by Clause 1 of Article 54 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, I hereby prorogue Majlis-e-Shura, Parliament, in joint sitting on the conclusion of its business on 14 February 2020, signed by Dr. Arif Alvi, President of Islamic Republic of Pakistan.